Aha, evo. In tandemček. Kaj pa gori lepo za štartati? Kar piha. Piha? Ja, vidva že pospravili. Vidva kar 20 let. 20 let, ne? Zdaj sem bil z enim, ki so... Zelo prefinjeni so. Rastemo z njo pionirji do neskončen dan. Povaj. Gor vleče. Ja. Skar dolg čas je vlekel. Ma sam spuščal visino. Trgal. Poli. Roman, Roman je. Pizda, dej. Dele ga bo v avto. No bo. Dajmo Roman! Ja, Roman. Na rob, ja. Tako. Se je dal po jadrček kot to, ne? Gor vleče, ne? Lepo. Not. Velik. Not, ja, to je velik. Boš. Je. Boš. Velik. Vse glih dobro, super. Dajmo rok. Dajmo rok. Utemal trikotnik. Brzino ima. Pa za malo. A pa z vetrom vprašanje, veš, le kar drži, vidiš, ne? Čak. Viš, da kar drži. Ja, pa lih vizuni, lej. Malo prekratko. Dobro leti, pazi ga. Mejhno. Kako? Da ljudi spoznamo, ne? Ja. Koliko je punc danes? Če je tekmovanje... Le ste tri. Aj. Čak. Jefemo, škoda. Lega, kako ga je požrla? Bagar! Drva. Iz brzina dela pride sem, lega. Daj, kaj pihnil dele. Dele pa pihnil. Bravo. Kar naprej ga vlez. Prvi. Dajmo Matevž. Je bil pa noter, a ne? Not, ja, prvi, ja. Kako se pišeš? Kako? Lepo se piše. Da velik. Oj! Roberto. Kamenčan. Prezidente, malo palju. Malo previsok si bil. Res. Podrisil pa po pedalu. Ja. Dajmo, Janko! Aj res. Dobro je. Umetniški vtis. Ribič je pa zelo, to je tole majster. Andrej Princ, znani snemalec. Boš. Mejhne. Kakšen te zdravljen rekel. To pizza sam je, to je druga, to so druge to ne zdi perpe. Bo naredil razglasitev in je to. Kaj vidite, da je to prvi ali kaj? Ja, pa Linar to ga tako za njim. Za njim. Sva šla, v redu sva šla. Ja, pa isto višino ima. Je navaren, je. Je not, to velika. Miro Savič. Tale je opasen. Ja, višino ima kar, sam dela pa spet požira. Čak. Vač.
Pa dam, pa... Naslednji Miro Savič. V avto. Dva edina, ki imata zabeleženih 5 obiskov. Uglejte si tale flis. Čestitke, Ja, pa res. upam, da boš tako pridno tudi V redu, naprej v redu. hodil. Tanki, jaz sem bil takrat še v luftu, Ja, tako da ojoj. čestitke. Aha, majčka. Lepa majčka. Da me še ladovci Super, pokaže. bravo. Rečemo, sem je mednarodna udeležba. Pridi, Elmir, sem. Evo, Svaka čast. Pa je dobil svaka svoje. čast. Lej, tole. Ja, seveda si dobil, lej. Skratka, tretje mesto, Frank Lukan. Lukan, pardon, Frank. Bravo, svaka čast. Hvala. Darilo, lej, še tukaj lado. Drugo mesto, Primož Trilar. Primož, svaka čast. Ti si dvakrat zacapljen, enkrat za nevidnim črnilom, enkrat pa noter. Tako da tamle, pa se še zraven postavil. Pa prvo mesto, dobro. Žvalsko se neki dobiva nagrade. Kje si Žvalc? Čestitke. Kuhna, itak, ja. Sam videl ste bila dol, brane. Videl ste bila dol. Tako da hvala lepa, no, v imenu poleta, tudi v Sanjevem imenu. Upam, da se srečamo čim prej v luftu, no. Drugo leto ste pa spet vabljeni na 39. ne, srečanje.